Петр Осиповӑн сӗрме купӑсӗнчи Устья, Алексей Таливарӑн Пӑва ҫулӗ ҫинчи Маюк тата ытти сӑнарпа вӑл куракана театра илӗртнӗ. Чӑваш халӑх артисчӗ Лидия Красова 65 ҫул тултарчӗ. Ҫак самантра Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче унӑн пултарулӑх каҫӗ иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Лидия Красовӑпа паян ирхине тӗл пулчӗ. Хор! А то сейчас ял халӑхне кӑшкӑрата. Ан кӑшкӑр! Акӑ хутӑмӑр! Ырӑ каҫ пултӑр, Агафья Тихоновна. Кур-ха! Ват ҫынсене ҫаратса, вӑрласа ҫӳреҫҫӗ, е? Икҫӗре яхӑн роль калӑпланӑ Лидия Красовӑн пултарулӑхӗ иксӗлми тейӗн. Пирвайхи хут пысӑк сцена ҫине Александр Артемьевӑн Салампири Лена сӑнарӗпе тухнӑскер паян та куракан чунне тыткӑна илме, ӑна шухӑша ямалла вылять. Ӗҫре ӗлкӗрсе ҫемье ӑшшине тытса пырасси хӗрарӑмшӑн, уйрӑмах артисткӑшӑн йывӑр. Сцена пирки ача чухнех ӗмӗтленнӗскер пурнӑҫри йывӑрлӑхсене те унтах ҫӗнтернӗ. Вӑт ҫав юратни ҫӗнтернӗ, пурпӗрех ҫӗнтерет. Вӑл чир вӑл, чир пирӗн. Тем пек хӑш чухне ӗнтӗ мӗн тӑван, мӗншӗн тесессӗн ҫемьепе пулма пирӗн май килмен ҫамрӑк чухне. Ачисем ҫуралнӑ, ачисемпе пулма май килмен. Вӑт ҫав юратнӑ ӗҫ веҫ пӗтӗмпех килти пӑтӑрмахсене, нушасене веҫ ҫакӑнта тухан та веҫ манса каян. Унсӑрӑн ӗҫлеме май ҫук. Вӑл ҫав чир сыватать пире. Каллех пурӑнан, каллех асапланан. Асапӗ те лайӑх вӑл. Асапсӑр лайӑххине ӑнланаймастӑн. 65 ҫулти артистӑн 17-ри хӗрача вӑй-хӑвачӗ теҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Пурнӑҫа шӳтлесе йышӑнма пӗлет-мӗн. Кирек мӗнле йывӑр лару-тӑрура та шӳтлеме вӑй-хӑват тупать. Тата ун алли сиплӗ, ҫавна каласа парас килет. Япӑх пулать-и сана унта, е куҫ ҫине урпа тухать-и, ҫӑпан тухать-и, ҫавсене сурса яма пултарать вӑл. Туххӑмрах иртсе каять вара ҫав асап, чир-чӗр, темскер таврашсем. Мунча кӗме вӗрентнӗ вӑл мана тӗрлӗ-тӗрлӗ курӑксемпеле ҫавӑн пек вӗретнӗ шывпа заварить туса унта. Кайран савӑнса тухма, сиплӗ пулма, ҫамрӑк пулма вӗрентнӗ. Сцена ҫинчи ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне вара Лидия Красова паян та уҫман-ха. Вун-вун ҫул каяллахи пекех сцена ҫине тухас умӗн пӑлханать, ҫӗнӗ роль панишӗн савӑнать. Ӑна чи юратнӑ сӑнар вырӑнне хурса хатӗрленет. Сцена ӗнтӗ вӑл. Вот ӑнланмалла мар япала. Унта тӗлӗнмелле асамлӑ япаласем пулса иртеҫҫӗ. Вот ҫав халь ӗнтӗ эп ҫав асамлӑха пӗр 48 ҫул ӗнтӗ алӑпа тытасшӑн. Тарать, пытанмалла вылять манпа вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.